Иджы пщыхьэщхьэ фӏыуэ къэзыгъэлъагъуэ Черкесскщ. Иджыпсту щыдгъэгъуэзэнущ республикэм и къэхъукъащӏэ нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Щамым къикӏыжу хэкужьым къэзыгъэзэжа Хьэтыкъуейхэ Эрсакон къуажэм унэ щыхуаухуэр. Али-Бэрдыкъуэ къуажэм я жьыщхьэ махуэхэм ящыщ Гуэгуш Исхьэкъ и ныбжьыр илъэс бгъущӏ зэрырикъуар хуагъэлъэпӏащ. Майкъуапэдэс Нэгъущӏ Аслъэн и пщэрылъу зыхуигъэувыжащ пасэрей адыгэ цӏыхубэ ӏэщӏагъэхэм ныбжьыщӏэхэр хуигъэсэну. Пщэдей хэкум къэзыгъэзэжа адыгэхэм я махуэщ. Минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ еянэ гъэм, шыщхьэӏум и зырат Югославием и кусэ щӏыналъэм къыщыхъея зауэм къыхашыжу адыгэхэр адэжь щӏыналъэм къыщысыжар. Абы лъандэрэ Адыгэ Республикэм къэрал унафэкӏэ а махуэр щагъэлъапӏэр. Иужьым Къэбэрдей-Балъкъэр, Къэрэшей-Шэрджэс республикэхэм я Адыгэ Хасэми а махуэшхуэр къыдащтащ. Дауэрэ хъурэ-тӏэ хэкужьым псэупӏэ зыхуэхъужа унагъуэхэр? Ди корреспондент Кушпэ Маринэ Эрсакон къыдэтӏысхьэжа Хьэтыкъуейхэ яӏущӏащ. Щамым къикӏыжу хэкужьым къэзыгъэзэжа Хьэтыкъуейхэ я унагъуэр хуабжьу ӏуэху гуапэм хэту дрихьэлӏащ. Мазитӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, Эрсакон къуажэм унэшхуэ къыщрагъэжьауэ щаухуэр. Я раньше жил в город, а сейчас уже 5 лет в аул Эрсакон. Я да, здесь люди хорошие, и тоже аул очень красиво. А Тхьэм уигъэпсэу всем, что помогал. Я очень рад, сейчас я строю дом. Это, я не знаю, как, это отлично. Хьэтыкъуей Мухьэмэдрэ Санятрэ я пщащиплӏыр ящӏыгъуу Эрсакон къызэрыдэтӏысхьэрэ ӏуэхуфӏ куэдым хэтахэщ. Я пщащищым курыт еджапӏэр къаухауэ иджы ӏэщӏагъэ зрагъэгъуэт, нэхъыжьыр Дарэхэ я унагъуэ ихьащ. Я благъэ хъуа Мухьэдин хапӏэ къаритаращ иджы Хьэтыкъуейхэ унэ къыздрагъэжьар. Щамым къикӏыжа ди лъэпкъэгъухэм зыщӏэгъэкъуэнымкӏэ зи лъэкӏ къэзымыгъанэ ди хэгъэгум и щӏалэгъуалэ хасэм и фӏыщӏэкӏэ ухуэныгъэр зэрекӏуэкӏыр. Интернетым де къитлъхьа мыуэду унэ къыдогъажьэри зыкъытщӏэвгъакъуэ жытӏэри цӏыхухэм Тхьэм игъэпсэу яжесӏэну сыхуей. Куэдым ахъшэ къыхадзэри, япэ Хъупсырокъуэ Джамбот трактор къыдитри кумбыр къэтӏа. Иужькӏэ райгазыр къыддэӏэпыкъури машинэ къекӏуэлӏэфтэкъым, мис мы газ труба сытхэр тхудрахьея. Ахэр псори пщӏэншурэ къывдоӏэпыкъу. Ахэр пщӏэншэу къыддэӏэпыкъуа. Ӏуэхур ӏыхьищкӏэ дгуэша. Япэ и лъабжьэр, итӏанэ блынхэр, итӏанэ унащхьэ жытӏурэ лъабжьэр псори зэнэгъэса хъууэ хьэзыр хъумэ, интернетым къитлъхьэну, мыпхуэдэу мыпхуэдэу мыр нэдгъэсащи, иджы блынхэм яужь дохьэри фыкъыддэӏэпыкъу жытӏэну цӏыхухэм я дей иджыри захуэдгъэзэнэ, щхьэж хузэфӏэкӏ гукъыдэж зиӏэр зыкъытщӏагъэкъуэну. Ӏуэхур къезыхьэжьэн щымыӏэу къыщӏэкӏынт. Ӏуэхур къетхьэжьащи, наӏуэ мэхъу цӏыхум ну, ягу къызэрыхудэжыр, ягу къызэреуэри, зэрыдэӏэпыкъуну зэрыхуейхэри. Унэ щӏыным я къару хэлъщ адыгэ щӏалэгъуалэми. Апхуэдэ унэ лъащӏэм иракӏэну бетоныр къыхуашэну Тимур щахуиӏуэхум къызэхуэсхэри дунейм и хуабэвэхым хэтхэу лэжьахэщ. Унэ кърагъэжьауэ фхуащӏри, ар дауэрэ уи гуапэ, уежьэрэ а ӏуэхум? Уах, это переживает сощӏ махуэ къэс унэм щхьэкӏэ. Иджысту фундамент щӏа Тимури хэт къыбдэӏэпыкъуа, Тхьэм фигъэпсэу. Согуфӏэ си унэм щхьэкӏэ. Мухьэмэди Саняти я лъэкӏ къагъанэкъым я быныр зэрагъэпсэуным, ахъшэ къызэралэжьыным пылъхэщ. Санят илъэсым щӏигъуауэ къуажэ поликлиникэм щолажьэр, къабзэныгъэм кӏэлъоплъ, мэтхьэщӏэ, мэлъащӏэ. Бзылъхугъэ нэжэгужэм зэрыжиӏэмкӏэ, эрсакондэсхэр хуабжьу цӏыху гуапэщ икӏи мы къуажэм и унагъуэр къызэрыдэтӏысхьэрэ зы махуи хущӏегъуэжакъым. Мухьэмэд лэжьапӏэ хэха имыӏэми и ӏэщӏагъэкӏэ электрикщи, зэм-зэми ищӏэн гуэр къыхукъуокӏ. Къапщтэмэ, иджы и зэманри и къарури унэ ухуэным ирехьэлӏэр. Атӏэ, а псори зыхуищӏэ и пщащэ тхьэӏухудхэм нобэкӏэ я къалэныр щӏэныгъэ зэгъэгъуэтынращи, ар къадэхъуу къэплъытэ хъунущ. Я здесь училась, восьмой-девятый класс, а потом в колледже. Закончила колледж, а в этом году поступила в Карачаевск на адыгэбзэ, на родной язык, чтобы хорошо понимать, разговаривать на родном языке. Я тут училась 4 года, потом сейчас, ну, сейчас в колледже учусь, в педучилище. Там мне очень нравится. Ну, конечно, тяжело. Но если будешь стараться, все будет хорошо. Мы так хотим уже... Да, свой дом, чтобы был. Да, мечта. С детства мечтали так. Да. Ну Чтобы и у сейчас каждого папа было. нам для каждого комнату устроил. Хьэтыкъуейхэ хэкужьым къыщагъэзэжам хуабжьу гугъу ехьами, иджы зыщӏэхъуэпсауэ хъуар къайхъулӏэурэ къокӏуэкӏыр. И нэхъыбэм ар зи фӏыщӏэр псапэ щӏэныр зи пщэрылъу къэзылъытэ адыгэгу зиӏэ цӏыхухэращ. Кушпэ Маринэ, Ашыбокъуэ Мыхьэмэт, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Албэрдыкъуэ къуажэм я жьыщхьэмахуэхэм ящыщщ Гуэгуш Исхьэкъ. А щӏыхьыбэ зиӏэ лӏым илъэс бгъущӏым зэриувам тращӏыхьу, и унагъуэ гулъытэ ящӏу махуэщӏыр хуэӏэтащ. Щыӏащ абы ди корреспондент Лыхь Тимур. 1392 гъэм Хьэгъундыкъуей къуажэм къыщалъхуащ Гуэгуш Исхьэкъ. Нобэкӏэ а лӏыр къэзыщӏэ цӏыхухэр лӏыхъужькӏи лэжьакӏуэжькӏи еджэу аращ зэрыщытыр. Сыту жыпӏэми, гъащӏэм зыхигъэплъахэмрэ ар къызэрекӏуэкӏыкӏамрэ куущ. Апхуэдэ нэхъыжьыфӏым пщӏэмрэ цӏыхугъэмрэ етпэсыну ӏэмалыфӏ нэхъыщхьэу тпэувырт. И махуэщӏым папщӏэ зыщыпсэу жьэгум дихьауэ дыдэмыуэршэрыну тлъэкӏакъым. Японыр гъунэгъу мыткӏэ Китайр. Абы и кум дисащ дэ. Иджы абы дэ къыхэщащ фӏымкӏэ гъэзауэ парашютисту сыщыта сыкъелъа куэдрэ. Сэ сыхуесауэ ноби сыкъелъэфыну. Санитарный инструктору сыщытащ езыр. Къакӏуэ си дежкӏэ къуагъ тщӏакъым цӏыхум хуэтщӏэнукӏэ. Зэрыпхузэфӏэкӏыу, зэрыпцӏыхуу уащхьэпэфэжу. Дэ. Исхьэкъ и ныбжьыфӏ зэрыувам лъытэныгъэ къыхуищӏу Урысей Федерацэм и Президентым и ӏэпэ щӏэлъу щӏыхь тхылъ къыхуригъэхьащ. Нобэкӏэ илъэс бгъущӏым ит лӏым лъагъуныгъэу хэкум хуищӏымрэ зауэшхуэ лъэхъэнэм зыпэщӏэкӏа хьэлъэхэмрэ ди щӏэблэ къэкӏуэнум щапхъэ щыхахыну илъытэу къитхащ Путин. Гуп сыкъэзымыцӏыху сахэсу ди адэм и хъыбар ящӏу сыщытехуэ мэхъу. Мыр къытхуищӏати, мыхуэдэу тхузэблихати, мыхуэдэ и щытыкӏэр, Тхьэ игъэпсэу жаӏэу урогуфӏэ, урогушхуэри, хэт я ахуэдэ адэ Алыхьышхуэм кърипэсхэ, къаритхэ. Мы зэрыжаӏам хуэдэу ара дунейм зэрытета, тху дипӏати, дымэжэлӏакъым, дихуэпауэ, дригъэджа, унагъуэ дигъэщӏа. Тӏэкӏу-тӏэкӏуу зэманым еӏэпхъуэкӏыжри, Исхьэкъ и лъэпкъ къызыхэкӏам лъагъуныгъэмрэ зэхущытыныгъэмрэ зэрахьэтэр щыжеӏэжыр, уеблэу щытмэ, ар ӏупщӏу гукъэкӏыж ӏэмалыншэт. Иджырей зэманыр къапщтэмэ, си адэр, си адэм и шынэхъыщӏэр хуабжьу зэрыӏыгъащ. И дей дымыкӏуэмэ, ди дей къэмыкӏуэмэ, жа зыр зы шхэдыхыу жа. Апхуэдэу зэрыщыта. Иужьрей лэжьапӏэм Исхьэкъ илъэс куэдкӏэ ӏутащ колхозхэмрэ совхозхэмрэ я мылъку хъумэнымкӏэ и инспектор нэхъыщхьэу. Иджырей махуэхэм и бынхэмрэ абыхэм къатехъукӏыжахэмрэ гу щахуэу, адэм пщӏэуэ къытехуэр лъагъэсу аращ зэрыхущытхэр. Ди лъэныкъуэкӏэ къикӏыу пытщэжынщ дэ ди гугъэр, дяпэкӏэ Гуэгушхэ я нэхъыжьыр илъэсищэм иувауэ тлъэкӏыу къыхутедгъэзэжынкӏэ. Лыхь Тимур, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнщ бэрэжьейм дунейм и щытыкӏэнум. Адэкӏи ди къэхъукъащӏэм къыпытщэжынущ. Вчера забежала в ювелирный магазин 585 «Золотой». Такие красивые сережки себе купила. Откуда у тебя силы по магазинам бегать? С такими-то нагрузками. Нагрузки выше, а цены ниже. В ювелирной сети 585 «Золотой» всегда цены ниже. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, пщэдей Къэрэшей-Шэрджэсым уафэр хъуэпскӏыну, уэшхи къешхынущ. Апщыгъуэми жьы къыпхихунум секундым метрэ пщыкӏубл икӏунущ. Жэщым хуабэр градус 90-плӏым нэсыну, махуэм градус 22 иӏыгъынущ. Хьэбэз и деж жэщыр градус 93-кӏэ къэхуэбэнущ, махуэм уэшх къешхыну, хуабэр градус 93-м нэсынущ. Адыгэ-Хьэблэ жэщыр хуэбэнущ градус 95-м нэсу, махуэм дунейм и хуабагъэр 22-м нэс дэкӏуеинущ. Пщэдей Черкесск и деж уафэр хъуэпскӏыну, уэшхи къешхынущ. Жэщыр хуэбэнущ градус 95-м нэс, махуэм нихусынущ градус 22-м. Вчера забежала в ювелирный магазин 585 «Золотой». Такие красивые сережки себе купила. Откуда у тебя силы по магазинам бегать? С такими-то нагрузками. Нагрузки выше, а цены ниже. В ювелирной сети 585 «Золотой» всегда цены ниже. Пасэрей лъэпкъ ӏэщӏагъэм и хъумакӏуэу къэплъытэ хъунущ Мейкъуапэдэс ӏэпщӏэлъапщӏэ Нэгъуэщӏ Аслъэн. Илъэс бжыгъэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, цӏыхубэ ӏэщӏагъэхэм я купсэ абы къызэригъэпэщащ. Къеӏуатэ Кушпэ Маринэ. Къалэдэсхэм зыщагъэпсэхуу, адыгэ лъэпкъ щэнхабзэри зрагъащӏэу, цӏыхубэ ӏэщӏагъэхэми зыхуагъасэу щӏыпӏэ гъэщӏэгъуэн иӏэщ Мейкъуапэ и деж. Илъэс 90-м щӏигъукӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, ар къызэригъэпэщащ Нэгъуэщӏ Аслъэн. Ди лъэпкъкӏэ адыгэхэмкӏэ культурэшхуэ тиӏ ӏэщӏагъэхэмкӏэ, лъэпкъ хъызмэтхэмрэ ӏэщӏагъэхэмкӏэ шӏэгъэшхуэхэр тиӏэх. Ахэр тӏэкӏэмызыным пай, мыкӏуэдыным пай, таужы къикӏырэ ныбжьыкӏэмэ алъыдгъэсыжыным пайкӏэ джащ сыдэлажьэ шӏоигъоу бэшӏагъэу сыгу илъыгъ. Джащ зэхъум мыщ езгъажьи, мы чӏыпӏэ езгъэунэфыгъэ кӏэлэцӏыкӏухэм моджэ къакӏох, щеджэх, щесэгъаджэх. Агу рехьы лъэшэу, ягуап, ашӏогъэшӏэгъон. Мамэ зэрэреспубликэу классхэмэ къытеохэшъ, кӏэлэегъаджэхэр акӏыгъоу къакӏошъ, мастер-классхэр тэшӏых, мэфэ реным щеӏэх, тэгъашхэх, къафэтэӏуатэ, ашӏогъэшӏэгъон. Нэгъуэщӏ Аслъэн и ӏэщӏагъэкӏэ инженерщ. Езым и ӏэкӏэ цӏыхубэ ӏэщӏагъэхэм я купсэр иухуащ, къат бжыгъэу зэтет ӏуэхущӏапӏэм Нан фӏэщыгъэцӏэри игъуэтащ. Аслъэн и пщэрылъу зыхуигъэувыжащ пасэрей адыгэ цӏыхубэ ӏэщӏагъэхэм ныбжьыщӏэхэр дригъэхьэхыурэ лъэпкъ ӏэужьыр абыхэм къаригъэщтэныр. Езы ӏэпщӏэлъапщӏэр нэхъыбэу пхъэщӏэныращ зыдихьэхыр. Адыгэ ӏэнэхэр, гущэхэр, макъамэ ӏэмэпсымэхэр ещӏыр икӏи нобэ абы игъуэта ӏэзагъэм хуэкӏуэным къару куэд хилъхьащ. Зым нэхъыбэ делъхьэ, зым нэхъ макӏэ делъхьэ, ӏэпэӏасэ пэпчъ ежь екӏолӏакӏэ зэфэшъхьаф иӏ. Кӏо сэ сшӏэрэмкӏэ, джа тфыхэр екъу. Нахьыбэ зыдаплъхьэкӏэ ӏоф ышӏэрэп. Бэ даплъхьэ пай мыр шъхьафэу ӏоф ышӏэн фае. Дэлъы пэпчъ макъэ къыӏон фае. Ар бэ зыдаплъхьэкӏэ зэтелъы мэхъушъ ӏоф ышӏэрэп. Арышъ, мыр нахь оптимальнэу щытэу джа тфыхэр. Етӏанэ сызэплъырэр мы ежь пхъэчэ теорэм ыӏэджэ къыубытын лъэенэу чӏэфэнэу. Етӏанэ мыр, мыры гъэшӏэгъоныр. Мощтэу ошӏышъ, моджэ къэощэшъ, моджэ къычӏэощы мыр. Мощтэу. Етӏанэ мощтэу восьмерочкой. Мощтэу мэхъу. Аслъэн и закъуэкъым лъэпкъ ӏэщӏагъэхэр хъумэным зи гуащӏэ хэзылъхьэр. ӏэр лъэӏэсауэ умыщӏэу, адыгэ фащэкӏэ гъэдэха гуащэхэр зи ӏэрыкӏыр Нэгъуэщӏ Аслъэн и щхьэгъусэращ. Мис апхуэдэ ӏэпэӏэсэ адыгэ унагъуэ гъэщӏэгъуэн дэсщ Мейкъуапэ. Кушпэ Маринэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Беслъэней къуажэ и Нарт стадионым щекӏуэкӏащ епщыкӏутӏанэ Урысейпсо къуажэ джэгухэм я ди хэгъуэгу ӏыхьэр. ӏэпщэзэпекъу, атлетикэ псынщӏэ, атлетикэ хьэлъэ, гыркӏэ зэпеуэн адрей спорт лӏэужьыгъуэхэмкӏэ зэхьэзэхуэ убгъуахэр щызэпэкӏуэкӏащ. Зэхьэзэхуэр зэрекӏуэкӏамрэ щытекӏуахэмрэ Щакӏуэ Мусэлий дыщигъэгъуэзэнщ. Щӏалэ ӏэчлъэчым зызэщӏекъуэ мэбакъуэри чил 200 хъу гыритӏыр и щыгум дрехуейр. Дэджеигъуэ къэси текӏуэныгъэм хуэбакъуэу арщ. Къэрэшей Цӏыкӏу районым и лӏыкӏуэ Хъубий Дахир апхуэдэу къызэӏуихащ гыр ӏэтынымкӏэ зэпеуэхэр икӏи 123 хуэдиз и щыгум хуиӏэтащ. Мыкуэдми аращ нобэ зэрыхъуар, жеӏэр Дахир. Ӏэ ижьыр нэхъыфӏу мэлажьэр, ауэ лъэрыхьхэм уапеуэныр щхьэӏэтыгъуэщ, укъызэщӏигъаплъэу, жи пелуаным. Иджырей къуажэ джэгугъуэхэм ди хэгъуэгум и дэнэ щӏыпӏи къимыкӏами, зэхьэзэхуэм хуэнэгуейуэ къекӏуэлӏахэщ Прикубан, Узжэгуэтэ, Къэрэшей Цӏыкӏу, Адыгэ-Хьэблэ, Хьэбэз районхэм я лӏыкӏуэхэр. Хэгъэрей жылэу Беслъэнейм и ӏэтащхьэ Тхьэгъэпсэу Гарий дыгуфӏэу къедгъэблэгъахэщ къуажэ спортсменхэр, жи. Мыр уже етӏуанэхэр зэрекӏуэкӏхэри, мыбы командэ КЧР-м къыхихын хуейхэр Россием игъэкӏуэн щхьэкӏэ. Иджы нобэ мыбы къекӏуэлӏахэр абыхэм нэхъыфӏхэр хэтхыурэ зы району щытын хуейхэ, и зы къуажэу щытын хуейхэ. Дыщогугъ фӏыуэ екӏуэкӏыну, спортсменхэр тэрэзу къыхахыу Россием де фӏыуэ зыкъагъэлъэгъуэну. Дисциплинипщӏ мэхъухэри абыхэмкӏэ псомкӏи дэ хэтхын хуейхэ, ди судействэхэри езы спорткомитетым къэша, езгъэкӏуэкӏыр спорткомитетра КЧР-м ери, ауэ дэ дыдоӏэпыкъу ди стадионым де фӏыхэ, цӏыхухэр мэшэлыхьхэ, погодэри фӏыщи, дыщогугъхэ, нэхъыфӏ дыдэхэр къыхахынуху. Ехьэехуэр щӏыпӏэ зэхуэмыдэхэм щекӏуэкӏащ, стадионым дей зэпеуахэщ, ӏэпщэзэпекъухэр, бгыр зыӏэтхэр, стритболым пылъхэр, пкъыгъуищкӏэ зэпекъухэр, атлетикэ хьэлъэмрэ псынщӏэмрэ къэзыгъэӏэрыхуэхэмрэ. Еджапӏэ спортзалым щызэпеуахэщ стӏолщӏыӏу теннисымкӏэ, волейболымкӏэ. Сытми джэгугъуэхэр и кӏэм щынагъэсым, пашэ хъуахэщ Хьэбэз щӏыналъэм и гуп къыхэхар, етӏуанэ увыпӏэр яхьащ Узжэгуэтэ, ещанэр Къэрэшей Цӏыкӏу районхэм я ӏэчлъэчхэм. Зэрыжытӏауэ, Къэрэшей-Шэрджэсым и гуп къыхэхар хэтынущ Курск къалэ щекӏуэкӏыну Урысейпсо къуажэ зэпеуэхэм. Щакӏуэ Мусэлий, Ботэщ Алий, Харченкэ Руслан, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди нэтыныр и кӏэм нэсащ, езыгъэкӏуэкӏар Брат Муратщ, фӏыкӏэ Тхьэм фригъэфӏакӏуэ.